Hnub no kuv rov qab los hais ib qho lus na. Hnub no kuv mus tshawb tau ib daim ntawv tom xaj thuj Meskas nyob rau ib qho website los, lawv qhia txog txoj cai ntawm ib tug poj niam tos ib tug txiv nyob rau teb chaws Nplog los teb chaws txom nyem tuaj. Mas yog txoj kev dag sib yuav no mas yog no, yog hais tias tus poj niam ntawd thiab tus txiv neej ntawd yeej tsis tau sib yuav los tau ntau ntau xyoo los tsis tau ua lub neej ua ke li, tsis tau sib yuav tsis tau sib hlub li, es lam ua ntawv tos tuaj xwb, nyias muaj nyias hluas nkauj nyias hluas nraug no mas tiaj txhaum na. Ho nyob li ntawm kuv mas, yog kuv tus poj niam yeej tos kuv tuaj, yeej sib yuav tiag tiag, muaj ntaub ntawv sib yuav tiag tiag, yeej muaj tus co-sign kuv thiaj tos tau kuv tuaj nyob teb chaws Amelikas. Kuv thiaj tuaj txog teb chaws Amelikas tab sis kuv tsis nyiam nyob, kuv tsis xav nyob ces kuv twb tsis ua teeb meem rau lawv, kuv twb rov qab los zoo na, rov qab los zoo teb chaws Nplog, rov qab los rau kuv teb chaws xwb na. Nej cov tawm los cem cem kuv no mas kuv yeej paub tias nej yeej tsis tau muaj ib tug mus kawm tas Amelikas txoj cai los Amelikas tsab cai uas, nej yeej tsis tau muaj ib tug mus kawm tas bachelor los yog college los yog kawm tas diploma los yog muaj ib txoj hauj lwm ua los yog nej tsis tau mus kawm txog Amelikas txoj cai, nej tsis tau paub Amelikas txoj cai zoo hais tias ua ntej yuav tos ib tug neeg twg nyob teb chaws txom nyem los teb chaws Nplog txom nyem tuaj txog, yus yuav tsum yug tus neeg ntawd txog thaum nws ua tau xam xaj 10 lub xyoo, es txog thaum tus neeg ntawd na uas nws tsis txais tos yus txoj kev pab lawm no mas yus mam li tsis pab nws lawm xwb no na. Mas nej cov tawm los cem cem kuv no mas nej yuav tsum tau mus saib tsab ntawv no na, nej mus saib tsab ntawv kom zoo ntawd na, tsab txoj cai los yog tias Amelikas txoj cai no kom zoo na. Kuv ntseeg tau tias nej cov tawm los cem cem kuv no yeej tsis muaj ib tug kawm tiav los kawm tas paub Amelikas txoj cai no ib sim neej na. Nej tsuas tawm los cem cem los qw qw Facebook los cem cem kuv tias kuv mas niam ua txhaum li no txhaum li no, married fraud, married fraud, married fraud mas yog dag tuaj tuam choj tuaj txog teb chaws Amelikas ko, kuv cia li khiav ntawm kuv tus poj niam mus, kuv tsis yuav kuv tus poj niam lawm mas thiaj yog kuv txhaum na. Nej cov tawm no nej cov ntxub ntxaug, nej cov ntxub ntxaug txog kuv, nej cia li ntxub kuv, nej cia li tsis nyiam kuv, nej cia li tawm los cem kuv los hais kuv tsis zoo xwb mas nej txhob tuaj qw qw hauv Facebook lawm. Thaum nej los pom tsab ntawv no tas nej ua zoo xav, nej ua zoo nyeem na, kuv ntseeg tau tias nej tsis paub lus Amelikas los nej mus muab rau ib tug neeg txawj txawj lus Amelikas coj los nyeem na. Tsab ntawv no nws qhia hais tias ua ntej koj yuav tos ib tug neeg teb chaws Nplog teb chaws txom nyem tuaj txog koj yuav tsum tau muaj nyiaj txaus yug nws. Koj tsis muaj nyiaj txaus yug koj yuav tsum nrhiav tus co-sign los yug nws kom txog thaum nws tau xam xaj, nws muaj hauj lwm ua, muaj nyiaj noj, txog thaum nws mus hais rau xaj thuaj tias nws tsis tos txais koj txoj kev yug lawm, nws yug tau nws tus kheej lawm koj mam li dim na. Qhov no mas kuv twb txaus siab nyob, kuv twb txaus siab tsis txaus siab nyob, ces kuv twb tsis nyiam nyob kuv thiaj rov qab khiav los no xwb. Yog tias kuv phem na tam sim no kuv twb tau ntaub ntawv sib yuav tas wb tsis tau sib nrauj os. Kuv tseem foob tau kuv tus poj niam uas kom nws yug kuv, xa nyiaj los yug kuv tau, tab sis kuv, peb yog ib haiv Hmoob thiab, yav tas los wb sib yuav, nws hlub hlub kuv, nws pab pab kuv, wb sib hlub. Qhov no kuv tsis hais txog, kuv tsis xav kom no muaj plaub muaj ntug es sib hais zoo los zoo, nws xa kuv los zoo, hais zoo los zoo xwb, kuv tsis nrhiav plaub nrhiav ntug nws, peb yog ib co Hmoob xwb sib hlub. Mas nej cov tawm los cem cem kuv hauv YouTube hauv Facebook kom nej tau nyiaj YouTube tau nyiaj Facebook no mas nej yuav tsum tau nyeem tsab ntawv no zoo na. Txawm nej tsis paub nyeem los nej coj mus rau ib tug neeg nyeem na, thiab nej mus ntaus hauv website nyob rau xab thuj na, nws yeej muaj ib tsab cai hais tias yog koj tos ib tug neeg twg tuaj, koj yuav tsum tau yug nws txog thaum nws tau xam xaj kiag nyob teb chaws Amelikas, nws khwv tau nws noj nws haus, nws tsis tau txais koj txoj kev yug nws lawm mas nws mam li mus hais mas rau xab thuj mas koj mam tsis tau yug nws lawm xwb. Koj tau lav nws 100 tsav yam tib si na. Mas qhov no nej tias kuv dag kuv poj niam no kuv tsis tau dag na, kuv txog tim kuv tsis xav nyob ces kuv rov qab los raws txoj cai xwb. Mas nej cov cem kuv no nej lam tau lam cem lam tau lam hais kom nej tau nyiaj YouTube, kuv ntseeg tau tias naj neeb kiag los naj neeb yeej tsis tau mus kawm tas high school diploma nyob teb chaws Amelikas los yog kawm tas ib qho bachelor los yog ib qho ib tsab cai Amelikas, ib qho ntaub ntawv Amelikas ua ntej yuav tos ib tug neeg twg tuaj yuav tsum tau muaj li no li no li no na. Dab neeb tsis tau mus kawm tas tej no. Nej cov tawm los cem cem kuv no mas nej yuav tsum tau khuam nyeem daim ntawv no, nej yuav tsum tau mus saib Amelikas tsab cai kom zoo, txoj cai kom zoo hais tias qhov yus dag neeg no mas yog yus dag ib tug neeg tos tuaj txog tim ko es yus cia tuam choj yus cia khiav los yog tias nws thiab yus tsis tau sib tham sib nyiam dua li, sib hlub dua li es nws cia li ua ntaub ntawv dag tos yus tuaj txog xwb na, es nws yeej muaj nws hluas nkauj, nws yeej muaj nws hluas nraug, yus yeej muaj yus hluas nkauj na, es cia li dag sib yuav mas thiaj married fraud yam nej hais na, nej thiaj li muab kuv foob tau na. Nej hais tias kuv tus qha vi no txhaum no nej mus saib tsab ntawv no kom zoo tej nej yuav cem tias kuv tus qha vi no tus txhaum na. Qhov no mas kuv tsis tawm los nrog nej tawm tsam los yog ua yeeb ncuab los tawm tsam nej na. Kuv tsuas tawm los saib tsab cai, kuv tshawb rau tus website no hais tias txoj cai ntawm Meskas uas koj yuav mus tos ib tug neeg nyob teb chaws txom nyem tuaj txog mas koj yuav tsum tau yug nws, koj cov nyiaj yuav tsum txaus yug nws kom txog lub 10 xyoo los yog thaum nws tau xam xaj na, nws nrhiav tau nws noj nws haus mas koj mam tso nws dim, koj mam tsis tau yug nws lawm xwb no na. Hais txog qhov kuv phem li nej hais mas tam sim no kuv tus poj niam tseem tau yug kuv, tab sis peb yog Hmoob nyob no peb tsis xav muaj teeb meem, ces sib tham zoo ces koj tsis nyiam nyob koj rov qab mus koj teb chaws Nplog xwb ces kav liam tas li no xwb na. Ces ntaub ntawv sib yuav kuv tseem muaj tag nrho tib si os, tab sis kuv tseem ua ntawv sib nrauj wb tsis sib yuav lawm. Ces qhov no nej cov tawm los qw qw hauv Facebook thiab hauv YouTube, nej tau nyiaj YouTube no mas nej phaj nyas hais lus kom zoo ntsis na. Nej phaj nyas hais lus kom zoo na, txhob foom phem phem rau kuv thiab txhob cem cem kuv thiab. Nej tsis tau paub txog txoj cai nej teb chaws Amelikas hais tias yus tos ib tug neeg twg tuaj yuav tsum tau yug nws. Nej cov cem cem tawm los qw qw Facebook cem cem kuv ko na, kuv ntseeg tau nej tsis tau mus kawm tas ib daim high school diploma, nej kawm tas sis nej tsis tau mus kawm tas doctor, bachelor, lawyer los yog nej tsis tau mus kawm Amelikas txoj cai kom zoo, nej tsis tau paub Amelikas txoj cai zoo na. Nej tsis tau mus saib txog tej ntaub ntawv no kom zoo na. Nej tsuas lam tau lam tawm lam tau lam los qw lam tau los cem rau nej txoj kev npau taws xwb na. Mas kuv tias ua neeg nyob mas nej yuav tsum saib kom tseeb meej meej zoo os. Yog wb tsis tau sib yuav txog 8 xyoo es wb tsis tau ua ntaub ntawv, tsis tau los xees, tsis tau los ntaus kas, tsis tau los nias taub teg ua ke, wb tsis tau sib yuav, wb lam dag sib yuav xwb no mas kuv txhaum na, los yog kuv dag yuav nws xwb mas txhaum na. Qhov no kuv yeej tuaj txog Amelikas tsis tau siab nyob, kuv tsis nyiam nyob, kuv txom nyem, kuv tsis xav nyob, ces kuv yeej muaj txoj cai kuv rov qab los kuv teb chaws Nplog na, kuv tsis tau dag kuv tus poj niam na. Nej hais tias kuv dag kuv tus poj niam na. Nej saib txoj cai no kom zoo na, txoj cai dag mas yog txoj cai sib dag, nyias muaj nyias hluas nkauj nyias hluas nraug los yog dag tos tuaj txog yus khiav lawm no mas thiaj dag na, tsis txaus siab nyob rov qab los xwb. Es nej cov tawm los qw qw hauv YouTube, Facebook, cov Hmoob Nplog los xij, Hmoob Amelikas los xij na, cov cem kuv xwb es foom foom cem cem hais lus phem phem rau kuv na. Nej mus saib daim ntawv kom zoo na, nej tsis txawj ntawv Amelikas los nej na, coj mus rau nej ib tug neeg txawj txawj ntawv Amelikas na, luag tej neeg ntse luag tsis lam tau los tawm, lam tau lam los cem neeg, lam tau lam los foom neeg, lam tau lam hais lus phem tsis zoo rau ib tug neeg twg na, luag yeej saib qhov tseeb tseeb meej meej hais tias ua no puas txhaum tsis txhaum, ua no puas txhaum tsis txhaum, tus poj niam txhaum los tus txiv neej txhaum, yeej tau ua yuam kev me ntsis no mas. Tab sis mas yuav tsum tau cem ua zoo hais xwb, txhob foom rau qhov ploj qhov tuag nws tsis zoo na. Mas qhov no mas kuv tsis yog tawm nej tawm tsam ua yeeb ncuab, kuv tsuas tau qhia qhov tseeb hais tias kuv mus nrhiav tau txoj cai ntawm nyob rau lub teb chaws Amelikas hais tias koj tos ib tug neeg twg tuaj koj yuav tsum tau yug nws kom txog 10 xyoo, txog thaum nws tau xam xaj uas nws mus hais rau xam thuj Amelikas los nws tsis tos txais koj txoj kev yug nws lawm na, koj mam li tsis tau yug nws xwb na. Mas nej cov tawm los cem cem los qw qw cem cem nej tau nyiaj YouTube tau nyiaj Facebook no nej ua zoo hais lus thiab ua zoo cem ua zoo hais thiab, txhob lam tau lam npau taws lam tau lam cem neeg lam tau lam foom neeg no, tsis zoo na, tsis zoo na. Nej txhob xav tias nej nyob teb chaws vam meej, nej nyob teb chaws Amelikas nej hais li cas los tau, cem li cas los tau na. Nws yeej muaj txoj cai na. Nej cem txhaum txoj cai nej raug txim ib yam nkaus. Mas kuv xav kom nej coj daim ntawv no mus nyeem kom zoo thiab nej saib daim ntawv kom zoo. Txawm nej tsis txawj ntawv Amelikas los nej muab rau ib tug neeg twg uas txawj txawj ntawv Amelikas txhais nej mloog na hais tias tsab cai mus tos ib tug neeg nyob txawv teb chaws tuaj, yuav tsum tau yug nws, yuav tsum tau pab nws kom tes thij no na. Mas nej saib daim ntawv no kom zoo. Qhov no kuv tsis yog tawm los ua no ua yeeb ncuab no nej, kuv tsuas tawm los pov pob kuv tus kheej thiab kuv tsuas tawm los qhia nej hais tias txij hnub no tod nej paub tias nej txhaum lawm thov nej txhob tawm los cem cem kuv, txhob los foom kuv na. Es nej saib txoj cai no kom zoo, saib tsab cai no kom meej hais tias nws yog li cas tiag tiag. Es tsis txhob tias yus cia ntxub tus neeg no yus cia foom lwj foom liam cem leej cem liam rau nws tsis yog lawm. Amelikas yeej muaj txoj cai na. Cov cem cem neeg no ces kuv yeej paub tias nej yeej tsis tau kawm ntawv siab mus cas, nej yeej tsis tau mus kawm tiav Amelikas txoj cai, nej lam tau lam los cem lam tau los hais rau nej txoj kev npau taws xwb. Es Hmoob lawm thov txhob sib ntxub thov sib hlub thiab, tus twg ua tsis yog qhov twg los hais qhov ntawd xwb, txhob mus hais phem phem tsis zoo rau ib tug neeg twg, qhov no tsis zoo na.